Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, iha epizódiu 793. Ho nia tema kapás tebes: Unidade na diversidade iha pontu de vista Santíssima Trindade. Maluk sira, depois de selebra festa boot Páskua no Pentekoste, ita liu iha semana kotuk. Ohin loron, Igreja konvida ita kontempla mistériu boot ida: Santíssima Trindade. Aman, Oan no Espíritu Santu. Maromak ida de'it, maibé iha pesoa na'in-tolu ketak-ketak. Mistériu ida-ne'e la'ós buat ida foun no kompleksu tebes atu ita komprende hotu ho ita ema ninia kakutak. Maibé buat ida atu fiar, moris no testemuña iha ita-nia vida loroloron. Leitura sira domingu ninian ohin hatudu katak Maromak la moris iha divizaun, maibé iha unidade perfeita. Aman la kontra Oan, Oan la kontra Espíritu Santu. Maske iha diferente iha papél no misaun, sira hamutuk iha domin ida de'it. Santíssima Trindade lori unidade iha diversidade. Katak iha Trindade, Aman mak Kriadór, Oan mak Salvadór, Espíritu Santu mak Santifikadór. Sira ida-idak iha misaun diferente, maibé hotu-hotu servisu ba salvasaun ema nian. Ne'e mak ezemplu boot ida ba ita ema nia moris iha família, iha igreja no sosiedade ohin loron. Iha mundu ohin, ita barak iha diferensa, sai razaun atu fahe malu ninian. Sai razaun atu halo diskriminasaun entre ema ki'ik no kiak, boot, riku. Sai razaun ba ema atu ódiu. Sai razaun ba ema atu halo polítika ba intereses privadu. Sai razaun ba ema atu kria konflitu. Maibé Santíssima Trindade hanorin ita katak iha diferensa la'ós atu fahe malu. Iha diferensa la'ós atu diskrimina malu. Maibé atu kompleta malu. Iha família, aman, inan, oan sira, ita hotu-hotu iha diferente. Diferensa de misaun, diferensa de prezensa. Maibé tenke hamutuk iha domin no respeita malu. Ohin loron família barak naksobu, tanba aman lakon ona nia responsabilidade, lakon ona nia misaun hanesan aman. Inan lakon ona nia misaun hanesan inan. Oan sira lakon ninia funsaun hanesan oan. Ita hotu-hotu ezije nia direitu, maibé ita haluha ita-nia devér hanesan sidadaun ida, hanesan rai ne'e nia oan ida, hanesan oan ida iha família, hanesan inan ida, no hanesan aman ida. Iha igreja, bispu, padre, madre, relijiozu, relijioza, juventude, katekista, komunidade hotu iha ninia papél diferente. Maibé servisu ba Maromak ida de'it. Hotu-hotu hakarak Maromak nia reinu bele espande ba ema hotu. Iha Timor-Leste, ita iha kultura diferente, língua diferente, opiniaun polítika diferente. Maibé ita hotu povu ida de'it, rai doben ne'e nia oan. Oan ida de'it ba rai ida-ne'e. Hakarak di'ak ba rai ida-ne'e. Tansá ita tenke fahe malu? Diferensas de ideia ne'e razoavel, maibé la'ós diferensas de moris. Tanba ita hotu-hotu mesak Maromak ninia oan. Unidade la signifika hanesan ne'e hotu. Santíssima Trindade hatudu katak unidade la'ós, la obriga ema hotu atu hanesan. Aman seidauk sai Oan, no Espíritu Santu mós la sai hanesan Aman. Maibé sira moris iha komuñaun perfeita. Dala barak ita hakarak ema seluk tenke hanesan ita-nia hanoin. Ema seluk tenke sai tuir ita-nia ideia. Ema seluk tenke sai tuir hanesan ita-nia mehi. Bainhira la hanesan, ita lalais julga no husik divizaun tama. Kria konflitu intereses. Ikusmai ita lori maka fahe malu. Maromak bolu ita atu aprende saida? Rona malu. Iha família presiza rona malu. Aman rona inan, inan rona oan sira, no oan iha obrigasaun atu rona inan-aman. Ida-ne'e mak ita ninia lei. Liuliu iha Santíssima Trindade hanorin ba ita Maromak. Iha família ita presiza respeita malu. Iha nasaun ne'e presiza respeita malu. Iha ida-idak ninia idade la hanesan. Esperiénsia moris la hanesan. Entaun saida mak ita presiza atu hatene? Simu diferensa. Dala ruma iha maun ho alin diferentes de ideias. La signifika ita tenke odi malu. Mas tansá iha polítika, ita diferentes de ideia, ita tenke odi malu, insulta malu, trata malu. La hatudu ita-nia uniaun, la hatudu ita-nia di'ak, no hanoin di'ak ba rai ida-ne'e. No ita servisu hamutuk, mezmu ke ideia diferente, maibé servisu hamutuk ba rai ne'e nia di'ak, ba família ne'e nia di'ak, ba sosiedade no igreja ne'e nia di'ak. Unidade loos mak moris husi domin. Se ita ema laiha ona domin ba malu, ita sei hamosu ódiu, vingansa. Ikusmai lori ba konflitu intereses. Kristu bolu ita sai unidade. Iha Evanjellu Jesus dehan katak Espíritu Santu sei gia ita ba verdade tomak. Ne'e hatudu katak Kristu la husik ita moris mesak. Santíssima Trindade ne'e santa, akompaña nafatin ita-nia kamiñada moris hanesan ema, membru ema ninian, Maromak ninia emar. Pergunta ida ba ita hotu, atu ita husu ba ita-nia an: Ha'u lori unidade ka lori divizaun? Ha'u sai ponte ka ha'u sai parede ba ema seluk? Ha'u haburas pás ka ha'u lori konflitu ba ema seluk? Ne'e ita tenke husu a partir de ita-nia an rasik. Se sira-ne'e hotu, ita só lori de'it mak divizaun, sai parede ba ema seluk, lori konflitu ba ema seluk. Ita-nia liafuan, atitude no komportamentu bele harahun ema, bele estraga ema, liuliu estraga ita-nia an. Tan ne'e, haksolok ema no hakanek ema, ne'e lori ita la hamutuk. Mezmu ke ita iha diferensas de ideias, mezmu ke ita iha ideia hanesan, maibé kuandu interese hamutuk ona tau hamutuk, ita sei lakon dalan. Tanba ne'e Kristu bolu ita atu sai instrumentu unidade iha família, iha komunidade, iha igreja, no nasaun ida-ne'e. Tanba se ita la halo ida-ne'e, ita hotu moris mai ho nia interese rasik, moris mai ho nia dezeju rasik, moris mai ho ita ninia hakarak ida ne'ebé mak ikusmai sei hamout ita, sei halakon ita-nia vida ne'e rasik. Maluk sira, telespetadores MNTV no Rádiu Nasionál FM 100.1 megahertz. Atu konklui reflesaun ba iha Domingu Santíssima Trindade ida-ne'e ninian, ha'u konvida ita hotu atu hanoin ba iha festa Santíssima Trindade ida-ne'e. Hanorin saida ba ita iha tema Unidade na Diversidade, iha pontu de vista Santíssima Trindade ninian. Unidade ida la'ós moris husi ó-nia egoízmu, individualizmu, lae. Unidade moris husi domin Maromak ninian. Unidade moris, mezmu ke diferensa sira, maibé ita la'ós inimigu ba malu. Ita amigu, ita kriatura Maromak ninian. Iha festa ne'e hanorin ba ita, Santíssima Trindade nian, oinsá lori komuñaun mak dalan pás. Dala ruma ita diferente ideia, maibé la signifika ita tenke fahe malu, indiferentizmu. Sai indiferensia ba ema seluk, maun han malu ho alin, alin han malu ho inan, inan han malu ho aman. Kuantu mais povu ki'ik ho ema boot. Ita ninia servisu fatin, diretór ho ninia ki'ik sira. Ne'e, mezmu ke diferentes de ideias, maibé uniaun Santíssima Trindade nian hanorin ita atu ita konvense malu, iha ita-nia ideia sira, atu nune'e ita bele moris harmonia hamutuk. Ke Aman, Oan no Espíritu Santu fó grasa ba ita hotu, atu nune'e ita respeita malu, ajuda malu, no moris iha unidade no diversidade. Amen.